Same time, vinaka. God is good. All the time. All the time. Yes. Sa tiki ni noda bula na Kalou. Va, na Kalou se koya na noda repentance. Veivutuni. Sa mataka na vakasama ni main program. Sa na tikina lekaleka sara na vakarautaka, dina ni sa lekaleka tiko na gauna. Au sa na tauri keda vakamalavu se koya na tiki ni noda bula na Luve ni Kalou se koya na noda veivutuni. Levu na gauna eda tarogi keda, o keda sa bulataka na noda bula ni veivutuni se warai. Keda kaya, turaga, oqo se otioti ni noqu na cakava na ka oqo. Turaga, next time au sa na sega ni cakava tale na ka oqo. Na tagi vua na Kalou, na noqu emotion ena gauna ya, e dua tani. Ena gauna oti kina kece na gauna ka oya. Na nomu veivutuni, e sa iko cavuta wale ga. Na tevoro e marautaka, e dredre ni raici iko tiko ni ko qai mai valenilotu. Fall, kneel, fall, kneel, cry and repeat. Na ka oqo e tikitiki ni noda bula. Ia na ka au vinakata me kedaru, meu vinakata me bolei kedatou. Kedatou bulataka na nodatou bula ni dua na tamata sa veivutuni. Raici kedaru mai na Kalou, ko iko tukuna ni iko na sega ni bulataka tale. Ia au kidavaki keda ena noda tini na Siga Tabu ena yakavi vinaka nikua. Dua ga na tikina au na vinakata me na tou na sogota kina na nona Siga Tabu na Kalou, se bera ni dolava, kerea ga me na lolou tale na lomada. Me da kua. Keimami vakalesu tiko ga kina vei kemuni na cecere, na lagilagi, na dokai me nomuni tiko ga. Me vu ni na domoqu, Turaga, me rogo duadua ga kemuni. O kemuni mo ni laurai, Turaga. Vosota ni keimami sa rui tamata ivalavala ca. Jisu ni vakabula. Kei na vinakata ga me datou na wilika na Taniela ena kena wase 1, na tikina 8 kei na 9. Kila ni vei keda eda tiko ena daily devotion, kevaka iko dau wiliwili na veimataka lailai, so dau send tiko mai. Au dau wilika tiko. Io, au vinakata meu veibolei kina vei keda ena tini ni Siga Tabu ena bogi vinaka nikua. Kaya na kena vakaviti: A sa lewa oti ko Taniela me kakua ni vakadukadukalitaki koya ena ivotavota ni kakana ni tui, se na waini sa gunuva. A sa kerekere ko koya vua na turaga ni matanivanua me kakua ni vakadukadukalitaki koya kina. Taniela, ka me lomani koya sara. Eda kila vinaka na italanoa me baleti Taniela, na nona kau mai vakabobula, ka qai yaco vei iratou na veivakatovolei. Na ulutaga e kaya tiko, Daniel stands firm. Veitemaki. Ena veivanua eda bula kina, se vei, ena veivanua eda lako kina, na veivanua eda, au vinakata me datou vuli mai ena tikina oqo e baleta na bula nei Taniela. The power of pre-decision. But Daniel purposed in his heart that he would not defile himself. Sega ni waraka ko Taniela na veitemaki me yaco mai. Se bera ni yaco mai na veitemaki, o Taniela sa cava? He purposed in his heart. Koya sega ni yaco mai na gauna ni temptation. O koya sa kila ni a dua matai ni noda lesoni, na noda, na power of pre-decision. Vica na siga sa oti, dua neirau friend sureti keirau. Ia rau kila au sega ni dau gunu yaqona, ia au qai lai vakayakavi keirau. Vakasaqa kari mate no baya. Noqu friend kaya vei au, ei, au na sega ni, ko tukuna tiko ga mai ni gunu qo, qo, qo. Ia na gauna ko sa qai no ko qai mo. Ia cava? Ia na power of pre-decision. Sa dabe ga koya, rau sa veitalanoa, rau sa gunu vata. Ia, veivabolei tiko vei keda na bula nei Taniela. ena vanua edaru na tu kina, ena veika ena yaco kina nodaru bula, na power of our predecisions. Psalms, Proverbs chapter 4 verse 23, keep your heart with all diligence. Cava qai kaya tale o Taniela? That he would not defile himself. The standard of not about tradition, it is about defilement. E? Sega ni baleta o koya ni au rokova qo baleta na noqu lotu e kaya vei au. Sega ni rokova qo baleta na noqu ta e tukuna qo vei au. Sega ni baleta qo niu vinakata ga me baleta meu bulabula tiko kina. Baleta au cakava tiko, baleta niu qarava tiko, niu vinakata meu na talairawarawa ki vua na noqu Kalou. E? 1 Corinthians chapter 6, verse 19 to 20. Your own. Remember, you are not on your own. Therefore, you were bought at a price. Therefore, honor God with your body. E? Do you treat it as a small mistake? E? Little things. This is the heart of true integrity, being faithful in small things. Sega wale ga ni kakana. Io, vakacava na ka kedaru cakava tiko, kedaru compromise taka tiko kina na Kalou? Na veika kedaru cavuta, ka e duru. Io, cava na nodaru bula kedaru bulataka? Kedaru bulataka tiko na bula ni tamata lotu ni Kavitu. Daru dau vosavosa ca. Daru tukuna tiko ni kedaru qo, qo, qo. Ni daru soqosoqo ni lewe ni lotu ni Kalou. He did not defile himself. The standard of holiness. E? Okay. Ka duru, 1 Peter 1:16, "Be holy, for I am holy." E? Keitou qarava tiko e dua na Kalou, e? E cava? Cava tukuna na kena vakaviti? Savasava. Ia, vakacava kedaru qarava tiko e dua na Kalou, Kalou yalo savasava. Kedaru ka, 2 Corinthians chapter 7 and 10. Godly sorrows lead to salvation, but that I would not defile himself. Wisdom in conviction. Eh? Therefore, he requested that he might not defile himself. Ko i tukuna loga, eh? Ko i sega ni cava? Vakaraitaka. Se, ei, cava ratou caka vei noqu? Se ni dodonu me keitou kana. Se dodonu me keitou, eh? Se me vakaraitaka. Gently, silently, holy. Me vakina vaya na nodaru approach taka to obey God, which shows wisdom. He understood that authority can be approached gently. Eh? Qo e sega ga ni veitalanoa ga vaka iko ga vata kei nomu friend. Se qo se nomu veitalanoa ga vata kei iko, vata kei na watimu. Qo veitalanoa tiko vata kei dua na vakatutu cecere se ko ratou na tui. O ratou liutaka tiko na mate ni tui. When you must take a stand for righteousness, do not do it with anger or pride. Do it with humility. Do it with grace. A gentle answer turns away wrath. Proverbs chapter 15, verse 1. E vakatakata mai vale, malumu yani. A gentle answer turns away wrath. Stand firm, but always be with grace. Let your speech always be with grace. Ka cava, ka vakatuituina na masima, seasoned with salt. God had brought Daniel into favor. God works behind the scenes. Eh? A yalona na tui. Ia na Kalou e cakacaka tiko kevaka o iko dei tiko, iko tu dei tiko ena nona vosa na Kalou, talairawarawa ki vua na Kalou. Na Kalou ena qai vakayaco ka. Meaning God has already softened the official's heart. It is about God's preparation. When you resolve to honor God, He goes. Dre kedaru lako curuma. Se na cava kedaru na tu mate kedaru, kedaru nanuma na sega ni rawa. Ia daru cakava ga na ka. Au sega ni kila na cava ke eda dui lako curuma na dui matavuvale vakatamata yadua ena noda dui bula. Ia me vakananumi keda tiko na bula nei Taniela. Ni na sala tiko vata kei koya na Kalou. Sega ni compromise taka na Kalou oqo, talairawarawa tiko kina na nona vosa. Ki vua na Kalou, it comes with reward. Cava e yacovi Taniela? Promotion. Ni o nomu dina tiko vua na Kalou. E? The cost of standing firm is worth the reward. Tou kaya tiko ya, the cost of standing firm is temporary. The reward is eternal. Do not fear losing a what? A friend. Do not fear losing your job. Kevaka iko via compromise taka na Kalou, io me liu tiko ga na Kalou, se vei? E? Ia me bibi tiko vei kedaru, au via maroroya na nona savasava na Kalou. Au via maroroya na ka oqo me baleta na Kalou. Baleta na au kila na Kalou ena liutaki au. Au kila na Kalou ena sala tiko vata kei au. Valavala ca. Ia au masuta na Kalou ena veisiga me na vukei au. Liutaka na noqu matavuvale. Meu na maroroya tiko na savasava ni Kalou me vukei au. Baleta au vinakata meu nona suai taucoko. Love me with not one half of you, or part of you, or a third of you. Love me with all of you. E? Daniel stands firm. Hebrews 11:6. He is a rewarder of those who diligently seek him. Trust in God influences others. Daniel's stand did not just protect him, it influenced the chief of the eunuchs, ko na matanivanua, the other young men, and eventually the king himself. Your small stand today may lead to a big impact tomorrow. Do not underestimate the power of one person who will not defile themselves. Kila ni na veibolei sara vei keda na bula me baleti Taniela. Na nona vinakata o Taniela me maroroya tiko na nona lomana na Kalou. Mo kania mada na bacon baleta ni qo kakana ga. Se lako mai vata kei na pizza, gula cava ni lako mai vata kei na pizza. Ia na ka lalai oya, the small things. Ia me daru nanuma tiko na Kalou ena ia tiko na nona liga ni veituberi. Na daru na veivutunitaka na daru ivalavala ca. Kaya na Kalou, come to me. Just. Tamana, ki vei tamana. Boica, duka, ka basu na isulu. Ia tomana e cava? E mokoti koya, e lomani koya, e roguci koya. Warai ni tukuni vua vei koya, sili mada qai daru qai mai sota. Sa vaka kina na Gone Turaga o Jisu Karisito. Me ceguva ka vakalougatataka na Kalou. Vinaka, dua tale noda masu se bera ni da lagata na iotioti ni sere. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni vosa. Keimami vakalesu tu ga kina vei kemuni na cecere, na lagilagi, na dokai. Me na rogo tiko ga Turaga na domomuni ki vei keimami. Vakayagataki keimami tiko ena iotioti ni gauna oqo, ena gauna ni dredre oqo keimami sa bula tiko kina. Keimami me keimami na tudei tiko. Vinaka, sureti keda tale. vakalevu Turaga na nomuni sere, vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakananumi tiko kei vei keimami ni o kemuni na Kalou levu. Vinaka vakalevu Turaga na cavutu e matai keimami. E Turaga, keimami sa solia vakaoti na neimami bula ki vei kemuni mo ni na liutaka Turaga, ka me na cina tiko na rarama ena neimami sala. Keimami sa dolaka na neimami bula duadua vakaoti ki vei kemuni na noqu Kalou. Mo ni na vakayagataki keimami ena nomuni cakacaka. Ena gauna sa vo tu e matai keimami Turaga me yacova na nomuni lesu mai na noqu Kalou. Ni vukei keimami me keimami veivinakati kei kemuni vakaoti Turaga. Vakataucoko Turaga me keimami kila tiko Turaga ni sa voleka na nomuni lesu mai. Ni vukei keimami me keimami dua tale ga Turaga na tamata bula, keimami maroroya tiko na nomuni savasava, ni vosoti keimami, ni keimami sa rui tamata ivalavala ca, Jisu ni vakabula.